Tormentas de polvo globales. El clima extremo de la Tierra. En 2018, Marte experimentó una tormenta de polvo global, pero la Tierra también tiene eventos similares, aunque menos conocidos, según Nature, 2021. Las tormentas de polvo del Sahara transportan 180 millones de toneladas de polvo al año, cruzando el Atlántico y afectando el clima de América, según la NASA. Fertilizan el Amazonas con fósforo, pero también intensifican huracanes. National Geographic, 2024, reporta que el cambio climático está aumentando su frecuencia, impactando la calidad del aire y los ecosistemas.